Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu kessú hotá hoibálla házir óiyi. Aziya óiye de cúkkurbar, 16 tarík, 1 mac eri, 2006. 26 hoóidde abar saiyó, úde só hoiba dháriba. Te aziya onorár muúntu aiccí de, eçé kessú kessú maincé bicí age soledde dahá zar. Kiyé dadar age zargói, kiyé bafor age zargói, kiyé maar age zargói, endilla endilla hodin hotábattára social mediar mazé hoódde yían dahá zar. Te yíanolla aziya añáttu kessú hotá hoitó mone hoór, añáttu íin fúniyoré añáttun hotá neele dibo. Yíanolla añí ziíne niki Rohingyar namor uore tákiyoré dhoilla bodhoilla hotábattára hoór, añárár sóiyi Rohingya ziínottún hók lager, rait lager, nizor dec lager. Ar ziín niki zulúm háiye, zulúmor bodola lager, íine sóiyi rasta bái gile ar kessú duwá uggúa maincé dhoilla bodhoilla hórkot ókkol goréwa. Te yíanolla beggúnoré yián hoiyúm, báiyain, ziíne niki nozano íine agun nosoliyó. Agun solonor mazé nizoré nize hóti gorón. Ziyán niki 9 tarík, 10 tarík, 11 tarík foijjonto Arkanor mazé hodin mamla soillé. Iínor mazé onorá añára ziíne niki hotábattára hoóir, beggúnor gín añár hísabe mazé sailé honikiyé sóiyi gorí hoi nofaré de endilla hálot. Tóile ehón ziyán niki mamla uçí aiccé, hotábattára hoói aiccé, yiánoré ekkánoré biccác gorí. Ek lomboror mazé súal aiyér de, foóila cúrut fúañti fúañti zibá niki Arkan Rohingya Salvation Army asé, íbaye statement loiyóre fura duniyaiye Rohingyaye zane fán gorí hoói diyé. Kiyá? Ósse 90 sonor adde Islami mahazore ARSA ye dua ducmoni goijjé buli tháribo de tolla. Mogor tará hoitó sádde ARSA dua tarár fúañti camil asé, endilla hoiyóre hoitó sá. ARSA ye kiliyar gorí juab diyé de, honó hálotor mazé endilla ói nofaré, añára Islami mahazor fúañti, 90 sonor fúañti, ARA r fúañti, añára ek fúça uddúa involve nái. Endilla hoiyóre kiliyar gorí juab diyé. Tóile yían amá buzá zadde, ek fúça uddúa Arkan Rohingya Salvation Army eçé hañsat uddúa nái. Eçé tinnúa tonzime íba ítara mocarar sáte goijjé. RSO, ARA, Islami Mahaz. Tóile tará tinú gurufe Mog bagir loiyóre hámla goríbolla endilla mocarar sáte goijjé. Mocarar sáte goijjé de eçé kiliyar goríyore beimani goijjé de íba dahá zadde RSO ye. RSO ye foóila cúrut Bangladecor mazé zibá niki boithók goijjé, biyasana goijjé, íbar mazé 90 sonoré dhaikkíl no zade yíanolla. No zade yíanolla buli 90 sonoré eke eke duibar RSO ye agat goijjé. Tóile RSO ye 90 sonoré duibar agat goijjé, ARSA re ekbar agat goijjé. ARSA honó hálotor mazé RSO ye dawot dile, RSO r boithókor mazé ARSA r uggúa normal manúic uddúa no zaibó, no di feçáibo. Kiyólla? Ailé RSO ttu endilla goríyoré, wada hát gorí direct Arkan Rohingya Salvation Armyr yót aiyóre mocara gorá foribó, tóiyore faribó de. Ar noóile RSO ye dhake de yór mazé honó hálotor mazé no zaibó. Añí onoráre buzái fari né hoi no fari, añí zeddúr hákikot lot faiyí eddúr loiyóre hoóidde. Tóile RSO ye dawot dil tiní gurufore, Arakan Rohingya Salvation Army re, ARA re, Islami Mahazore. Arakan Rohingya Salvation Army no za. Kiyólla no zadde? RSO re biccác gorí no fare de tolla. RSO beiman de tolla. Te yíanottún hoóidde RSO ye e tiní gurufore agat gorí félaiye. Zodi beggúnore goijjé goijjé Arakan Rohingya Salvation Army re zero point ottún zodi agat zodi no goittó, RSO Rohingya koumor ódode holizar tukura táito. Ehón holizar tukura no, guór lada dónai RSO. Toi yíanolla RSO ye ziyán niki zero point or mazé goijjé, yián zodi no goittó, Rohingya koum etodine Arkanore hondila gorí hámla gorí faittó de Rohingyaye, yián etodine dahá zaito. Yián Rohingya koumor hók kiliyar gorí maçi gorí félaiye RSO ye. Nobi sonore uttore zibá niki hámla goijjíl Nobi sone, íbar mazé RSO ye mariyóre Nobi sonor zedún niki sór saman accíl ar manúic zin accíl, iínoré hótom goijjé kessú kessú RSO ye. Ehóno ódode RSO ye goijjé. Yíanolla RSO tonzimore, fura Rohingya koumore añáttu yián hoitó mone hoódde, aññí yar agor mesisot hoiyí, yián hoitó mone hoódde, Mog bagir agottú RSO loiyóre uggúa mukabela goró, larái goró. Ek fúça uddúa hone kessú noóibo, agottú añára onora beggún miliyóre, Bangladecót asó, moidanot asó, beggún miliyóre, agottú RSO ziyót asé, kemot táhok, górot táhok, ítarar estánot táhok, éçe ziyót asé yíñot yíñot zai zaiyóre, agottú ek sátta ek mac foijjonto RSO maro, RSO maille toi ore Rohingya koume shortcutor mazé zoldittú zoldi hók loito mone hoilé RSO hótom goró. RSO zetodin niki hótom gorí no faro, etodin honó uggúa fatiye Arkanor mazé tuáñra Mogor loi larái gorí no fariba. Kiyólla? Mog hoóde íba RSOr main gujjó óiye de Mog bagi. Zedún yobá loi za forer, edún RSOr torfóttun, RSOr ordare loi za fore Bangladecót. Ar zedún niki hána raicót ítara zorurot ókkol Mog bagir uniform óite dóri zedún niki diya fore, edún beggún RSOr lain loiyóre zadde. RSOre honódin biccác gorí no fariba. Ar Mogolla RSO íba biccaci tonzim. Kiyólla? RSOttú agreement asé de Arkanor mazé zaiyóre uggúa guli no fuçáibolla. RSOr ziín niki dhoóñr dhoóñr ókkol asé, RSOr lidar ókkol asé, RSOr murubbi ókkol asé, edún beggúne bon sain diyóre yar age ítara Arkanottú neeli aiccé dé. Ar noóile Arkanor mazé RSO théng diye hoil de dua. Mog ar de Bormaye séraiyóre ikká dikká leder feder gorí félile rastattú áñçi no faijjílam. E RSO ehón Mog ar de Bormar holizar tukur óiye de kiyólla, ítara bon sain loi félaiye de tolla. Yíaiyó ar ziín niki tonzim asó, Islami Mahaz ók, ARA ók, ARSA ók, zodi Mogor loi Borma loi úde ekkána goré konthák gorí faijjó de óile, miçá bazái diyóre tuáñrattúno índila loibolla ítara Moge ar de Bormaye bon sain loibolla ítara kucíc felainor mazé ehóno asé, gorér. Etólla hoóidde Arkanor mazé ziín niki mujahed fathi ókkol asó, moidanor mazé asó, iíne honódin gollot yíanoré nogoríba. Mog adde Bormáye eén cúndoijja pelain loiyé dé, eén miçá bazái dibou dé, miçá zeén néki háile nofúra dé eén goríyoré tuáñráre añárár Ruáingga koumor bútottún ziín néki fíridhom ókkol asó, fíridhom faithar ókkol asó, iínoré modú bazái diyoré onoráre éngorí bíraibóu. Onorá zodi Ruáingga koumor zodi siyára duk faiyé de iín, zulúm goijjé de iín, jinosáid goijjé de iín, iín zodi foórai felodde zodi óile, Ruáingga koumor mukóre zodi nosódde zodi óile, Mog adde Bormár loiyóre onorá índhílla militó saibá de. Zodi milodde zodi óile Ruáingga koumoré ek kumottót sendít tuliyóre kuçiyóre abbar tuáñra zedún néki añára Ruáingga koumor torfóttu hátiyar dóri asó, iíne sendít tuli kuittó fán óibo, jinosáid. Toi yíanolla mor bazi ókkol, e gollot yían añára Ruáingga koumor hátiyar dóri ókkole nogoríba. Toi yíanolla aññí zodi onoráttu zodi gairot zodi ek zorabot zodi tákodde zodi óile, nobi sonor gurufore ar nobi sonore hoiddé, Islami Mahazor Moloi Rofikore hoiddé, Arkan Rohingya Salvation Armyr zedún néki dhoóñr dhoóñr komandar ókkol boinno, íin beggúnoré hoiddé, onoráttu zodi ek zorabot zodi gairot tákedde zodi óile, agottú Mog maribár agottú onorá beggúne miliyóre RSO hótom goró. RSO zodi nofúraile Ruáingga koume hók nofaibóu, Ruáingga koume Arkan nofaibóu, Ruáingga koume dec azad gorí nofaribóu. Toi yíanolla ar RSOr fokké, RSO eén oón, índhílla hoódde hodin maye hodin fuain biyé de naiya. Cúndor goríyoré, kutáiyoré, íine, aññí hoódde íine má duk lagilé, nize baze konthák goríyoré, índhílla gorí aibá. Zodi hímmot tákile ri, hímmot tákile éen goríyoré konthák gorí aibá. Zodi mone hoilé. Ar zodi mone nohoilé, ek durór mazé holla zufai di nizam mari tákiba, tuáñrár RSO, tuáñrár fundor bútor gólai di Ruáingga koume decóre azad gorá foribóu. Ar RSOr aippa, tui gom gorí uñciyar ói zagói. Tui nobi sinnáttu zedún néki hátiyar loiyós, nobi sinnáttu adde Islami Mahazottún ziín néki but bóriré hátiyar loiyós, iín tor noó, Ruáingga koumor. Hotá buzí faijjó né? Ítarar iín hárami thiañ óggoi, hálali thiañ óggoi, iín añáráttu zorurot nái. Tuáñra ziín néki goijjó, iín Ruáingga koume foórai nofaré de índhílla zulúm, e duwá tonzimoré tuáñra goijjó. Ar tuáñra Bangladecór mazé ki goródde, ki nogoródde, iín añáráttu fúl zana asé. Aippa toré yián uciyari didde. Tuáñráre mari baade decóre azad gorá foribóu Ruáingga koumottú. Hotá buzí faijjó né? Ar tottún índhílla zodi hímmot tákile moidanot lami sai, ódode ítara loiyóre, iín loiyóre larái goríbolla. Tuáñra de honó Mog mari nofaribá. Arkanor ziín néki fíridhom faithar ókkol asé, iín loiyóre zodi tuáñrattu zodi mone hoódde zodi óile, zer goríbolla, tuáñra nize baze, tuáñrar Mog baba, Bormár baba, iínoré nomatai. Ar noóile Mog adde, tuáñra RSO beggún miliyóre, ódode nobi son taráre zendilla néki hámela goijjó, índhílla Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre uggúa hámela gorí soó, índhílla habos ógor na, konthák gorí. Yar age yó hoilam, índhílla bon sain diyóre onlainor mazé añára tuáñrar loiyóre mukabela goijjúm, eén hoiyóre uggúa Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre mukabela gorí soó. Tuáñrattu háli, tuáñrar fua, tuáñrattu neille din iín só iín uddúa aini faribá Bangladecót. Beggún fúañti liya no foribóu. Kiyá mari félaile beggún mari féla foribóu. Tuáñrar bisúddo tái no faribóu decót duniyar uore. Tuáñrare éngorí mari félaibólla, bisnota fán gorí mari félaibólla bóli, tuáñra uggúa mukabela goró. Toi yiánor mazé añára Ruáingga koume sairmikkáttú cánti faiyum. Aññí acá gorí de Ruáingga koumor noujuwan ókkolóre, murubbi ókkolóre, maa bóinaindóre, beggúnoré aññí buzái faijjí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla becá beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyó ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like, share ókkol goríyoré rakíba. Aññí tuáñrar fúañti táki faribá, tuáñra añár fúañti.